Držimo palčeve šta god da se dešava. Kako beše to ovako? Okej, cool. Svi se izvanredni. Prvi čovjek. Znači, vidi, žene su malo veće. Prvi čovjek koji treba da priđe k meni je Milan Kalinić. Hvala. Nemoj pustiti ti goluba, molim te, hvala. Pa neka priđe Kristijan Jovanov. Čovječe, ali ću ti reći poslije šta je. Kristijan je nogama, pa nek priđe Vanja Marković. Ajde Vanjice, srednjo, što takva faca, otkud znaš šta se krije kod mene. Tomislav Kramarić, pa Mirjana Kostić, pa Ivan Marković, brže, brže i na kraju Milica Radošević. To je prvih 6 ljudi koji šta? Idu kuću! Ali svoju, skupa sa Milanom, jeste! A 6, ostanite tu, vama hvala, jedan aplauz, ne bi vas više zadržavao. Ovo je prvih 16 večeras. Finale, bravo! Ovo nije bilo u redu. Kako se ono kaže, Ana, u ljubavi i ratu sve je dozvoljeno. Gle kako te ljubi, mene se ne usudi. I meni ćeš zapoljubat. Doviđenja, doviđenja. Ništa, dječica, u kuću, svako u svojoj kući treba ići. Zna se sada već ko ide u koju kuću. Ne, molim ove. Jao, Ivan, Maco, ja moram da ti priznam. Da. Od Ramba drugi deo. Ja nešto surovije na televiziji nisam vidio. Dobro je, molim. Ajde, razlaz, dosta. Nemojte da moramo osiguranje stati. Ajde, lagano.